Laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv bun qangx yie buangh mienh muoz-doic yiem naaiv. Se oix yie liuz zanc a'hneiv haih zipv mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, oix yiem Zong Guoqv, Taiv Guoqv, Laac Zaax Guoqv, Maiv Guoqv, Canada Guoqv fai Baac Guoqv oc nor, laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ih jaax hnoi maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv mbuo haih jiu tong doic yiem naaiv. Se oix maaih deix muangx yiem wuov Facebook fai YouTube, oix maaih deix muangx ga'naaiv dienx taaih se gengh nyei a'hneiv nyei zipv meih mbuo oc. Nor laengz zingh mienh muoz-doic maaih ziex dauh nyei jiu tong daaih. Mv baac nor mienh muoz-doic gorngv meih mbuo heuc daaih mv buatc yie zipv nor, mv dungx faix hnyouv, mv dungx namx hnyouv, oc, mv dungx tuix bouh. Nor weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc maiv fih hnangv maiv doix nor, mbuo za'naaic maiv mbienc duqv gorngv waac. Nor mienh muoz-doic yietv naaic Ziouv nyei waac fai naaic mv buatc yie liemh zeih dauh nor, maiv dungx tuix bouh, maiv dungx gaengh namx hnyouv oc. Oc, mienh muoz-doic, jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo gorngv maiv dungx tuix bouh. Nor maiv dungx tuix bouh haaix nyungc? Zeiz nyei oc, mbuo lengc jeiv nyei gorngv taux maiv dungx tuix bouh gan Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, fai mbuo mv dungx tuix bouh mbuo zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong. Oc, maaih deix mbuo zoux gou Ziouv Tin-Hungh nyei gong, mbuo haiz ziex nyungc jauv nyei la'nyauv, haiz haiz mienh ngopv, maaih mienh gorngv, yaac haiz mv maaih nyaanh hnangv ganh dauh nor, fu-sux Ziouv se haiz jomc, haiz tuix bouh aqv. Naaiv oc nor mienh muoz-doic, se zien-zien nor mbuo duqv qangx fu-sux Ziouv Tin-Hungh naaiv gengh nyei benx jaaix haic nyei gong, se maaih mengh hoc haic nyei gong. Nor maaih deix gorngv, Ov, naaiv haaix liuz zanc meih hnangv nor gorngv meih mv bieqc hnyouv mi'aqv. Fu-sux Ziouv Tin-Hungh naaiv jomc gau, mv maaih hnangv mienh zoux saeng-eix nyei, maaih domh cie, maaih domh biauv, maaih mienh ceng, maaih mengh maaih hoc. Mbuo jangx jienv oc, Ziouv Tin-Hungh nyei jauv caux baamh gen nyei jauv se ganh nyungc haic. Baamh mienh mangc, baamh mienh ceng gorngv, Ov, naaiv dauh oc, maaih biauv maaih haaix nyungc gengh nyei longx haic. Mv baac nor mbuo jangx jienv Ziouv Tin-Hungh mangc nyei gengh nyei ganh nyungc haic. Nor hnangv Yopv oc, mbuo hiuv duqv Yopv yiem wuov Ging-Sou wuov, Saadaan daaih seix ninh, Ziouv Tin-Hungh bun Saadaan seix ninh nyei oc, ninh se benx dauh dongh wuov hnamv Ziouv haic nyei. Ninh se benx dauh butv zoih haic nyei, hmuangv doic yaac maaih longx haic. Mv baac Saadaan daaih seix ninh zorqv nyungc-nyungc mingh nzengc. Nor oc, Yopv hnangv nor, Yopv maiv guangc Ziouv. Norm ziangh hoc hnyouv namx nyei oc, mv baac ninh maiv tuix bouh, ninh corc gan jienv Ziouv mingh. Liuz mbuo buatc naaiv gorngv se nqa'haav Ziouv Tin-Hungh gengh nyei ceix fuqv bun ninh, dongh wuov ninh ndortv nzengc nyei jauv aengx bun ninh nzuonx daaih. Yopv ninh gengh nyei a'hneiv haic, dongh wuov duqv Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh aengx maaih auv, aengx maaih fu'jueiv, aengx maaih biauv-deix, aengx maaih ziex nyungc yiem naaiv baamh gen gauh camv, zeiz nyei fai? Nor gorngv mbuo mangc longx oc, wuov Yopv ninh ceng Ziouv, ninh gorngv, Ziouv aac, meih bun yie daaih, meih aengx zorqv mingh. Zinh ndaangc yie kungx haiz hnangv, ih zanc yie buatc aqv nyei a'leiz. Yopv ninh gauh a'hneiv jiex dongh wuov ninh buangh Ziouv oc, ninh duqv hiuv duqv Ziouv gauh camv faaux. Zeiz nyei ninh laengz zingh Ziouv, dongh Ziouv Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun ninh nyei sin zaangc nyei jauv. Mv baac dongh gauh camv jiex ninh buatc zih zinh jiex dongh wuov ninh buangh kouv naanc wuov, zoux bun ninh nyei sienx fim henv faaux daaih, zoux bun ninh oc mangc naaiv baamh gen ganh nyungc mi'aqv. Hnangv Baulo fin-saeng gorngv oc, ninh se doqc sou hlang nyei mienh, ninh maaih wuonh zaang nyei mienh oc, ninh maaih nyei nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen naaiv. Ninh gorngv hnangv nor, m'deix naaiv maiv maaih jaax-zinh hietc deix. Weic zuqc Baulo fin-saeng ninh nyei lingh wuonh, ninh nyei m'zing duqv buatc Ziouv, ninh buatc oc Ziouv Tin-Hungh se gauh jaaix jiex nyei nyungc-nyungc. Mbuo dongh wuov oc, mbuo haiz aav lamh deix guangc Ziouv aqv, tuix bouc tuix jienv mingh mi'aqv. Mbuo haiz mbuo nyei hnyouv gengh nyei namx haic, gan Ziouv Tin-Hungh da'lauh aqv, mbuo hnyouv namx jienv mingh aqv. Naaiv oc, nor mienh muoz-doic, tov orn mbuo hnyouv maiv dungx tuix bouc weic zuqc haaix nyungc? Bun mbuo muangx naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv borqv jienv wuov nzunc wuov daaih. Mbuo hnangv haaix nor zoux mbuo cingx daaih maiv tuix bouc? Gorngv mbuo maiv tuix bouc, mbuo oix duqv haaix nyungc naaiv orqc? Yesu ninh tengx Bide daux gaux oc, bun cing gorngv ninh zuqc sienx wuonv. Yesu gorngv, Simon aah, muangx oc. Saadaan duqv Tin-Hungh nqoi nzuih seix meih mbuo yietc zungv hnangv mienh nyomz cuqv cuotv nor. Mv baac yie zungv weic meih daux gaux, tov Tin-Hungh bun meih sienx wuonv, maiv tuix. Yesu gorngv, mienv oix daaih seix meih, mv baac yie bun meih sienx wuonv, mv dungx tuix bouc. Meih aengx nzuonx daaih lorz yie, meih oix zuqc tengx yie nyei sai-gorx henv jiez daaih. Lugaa Sou 22 zaang 31 mingh taux 32, mbuo buatc Bide hnangv nor zoux. Bide ninh piatv oc, ninh gorngv, Ziouv aah, meih mingh haaix, yie caux jienv meih mingh. Meih daic, yie zungv laengz daic weic meih. Yesu gorngv, Jaeng gaengh nqaaix meih oix mv nyiemc yie. Zeiz nyei oc, mbuo buatc oc, mienv seix ninh, ninh gengh mv nyiemc Yesu. Ninh hiuv duqv liuz ninh hnangv naaiv zoux, ninh nyiemv, ninh goiv hnyouv guangc zuiz. Ninh mv tuix bouc, ninh goiv hnyouv nzuonx daaih zoux Ziouv nyei gong. Ninh mbuo gorngv oc, gorngv taux waac-gouv oc, ninh gorngv taux gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv dingc, mv baac ninh gorngv Yesu oc, mienh ding ninh m'nqorngv yiem gu'nguaaic. Mv baac Bide ninh gorngv ninh mv puix haic, bun ninh daaux gangx ding, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Baulo ninh kuinx Te^saa^lo^ni^gaa Zingh nyei mienh, Gorx-youz aac, oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx bungx ndortv yie mbuo njaaux nyei zien leiz. Maiv gunv yie mbuo zunh nyei waac fai fiev nyei fienx njaaux nyei waac. Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'nyeic zaang 15 yiemc. Baulo mbuox ninh mbuo zuqc sienx wuonv, mv dungx mingh muangx jaav leiz, mv dungx mingh leih go zien leiz. Ih zanc yaac fih hnangv nyei. Njaaux taux mbuo Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv, mbuo zuqc hnangv nor zoux yietc mouh setv. Kungx Tin-Hungh hnangv beu jienv mbuo, bun mbuo haih simv nqoi mv dungx tuix bouc. Kungx hiuv duqv zien nyei, bun mbuo haih simv jaav nyei. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh haih samx duqv cuotv haaix nyungc zien caux aav lamh zien nyei. Jaav naaic yietc zungv jaav nzengc, hungh hec gauh samx lorqc. Mv baac samx cuotv duqv zien nyei caux aav lamh zien nyei, zuqc nyei caux aav lamh zuqc nyei, naaic zuqc longc Tin-Hungh bun nyei cong-mengh. Mv zeiz nor, zuqc jaav nyei haih nduov mbuo, mbuo haih sienx zorpc, haih sienx cou, haih sienx pien. Weic zuqc ih zanc naaic maaih jaa-sic camv gorx cuotv daaih oc. Mbuo haih mangc ziex nyungc jaav nyei, haih muangx ziex nyungc jaav nyei yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo gengh zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac zien. Liuz haaix nyungc jaav mbuo hiuv duqv, haaix nyungc doix-dekc Ging-Sou mbuo hiuv duqv jaav mi'aqv. Hnangv nor mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Sienx wuonv nyei mienh naaic ninh mbuo orn duqv mienh nyei oc. Baulo mbuox Ko^lo^si Saengv nyei mienh ninh hnangv nor gorngv, Ko^lo^si Sou da'nyeic zaang da'hmz yiemc gorngv, Weic zuqc maiv gunv yie mbuo nyei sin maiv caux meih mbuo yiem, yie mbuo hnyouv caux meih mbuo yiem, buatc meih mbuo yiem duqv sung-saangv nyei yaac sienx wuonv Giduc, yie ziouc a'hneiv haic. Dongh gan Tin-Hungh longx nyei mienh, buatc mienh gan longx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo a'hneiv dongh nyungc mienh. Mv zeiz mueic jieqv, a'hneiv. Baulo ninh yiem loh, ninh haiz mienh gorngv Ko^lo^si Saengv nyei mienh, ninh mbuo gengh gan longx Ziouv nyei mienh. Haiz ninh mbuo gorngv ninh yiem duqv sung-saangv nor, ninh gorngv yaac sienx wuonv. Naaiv sung-saangv yie zungv mv nongc jiex joux waac. Mv baac joux waac naaic yiem Janx nyei waac naaic hnangv zoux baeng nyei mienh mbaih duqv horpc, mbaih mborqv jienv jaax, maaih yietv maaih nyeic nyei mbaih. Maaih leiz gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo sienx maaih yietv maaih nyeic ei jienv Ging-Sou, ninh mbuo nyei maengc ziangh daaih doix-diuc ninh mbuo sienx nyei, ninh mbuo nyei maengc ziangh daaih doix-diuc dongh ninh mbuo Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo maengc ziangh daaih doix-diuc dongh ninh mbuo gorngv nyei. Maaih yietv maaih nyeic mbaih jienv hnangv nor nyei, eix leiz hnangv nor, hnangv zoux baeng mienh maaih jienv nyungc hnangv nor, zoux bun ninh gengh a'hneiv haic. Ko^lo^si jiu-baang mienh sienx wuonv orn duqv Baulo nyei hnyouv. Mbuo hnamv daaih gorngv mbuo sienx wuonv orn duqv mienh, zoqc zoqc mv orn duqv mienh mv baac mbuo sienx wuonv orn duqv mbuo hmuangv doic. Zoux die zoux maa nyei mienh, mbuo sienx wuonv nyei mienh orn duqv mbuo nyei fu'jueiv. Nzunc baav mbuo nyei nzuih gorngv Ging-Sou camv gorx bun ninh mbuo, ninh mbuo mv muangx mbuo, mv baac ninh mbuo mangc jienv mbuo nyei maengc. Mbuo sienx wuonv, mbuo mv tuix bouc buangh zuqc nyei sic naaic orn duqv ninh mbuo nyei hnyouv. Mbuo zoux fu'jueiv mienh oc, mbuo sienx wuonv Ziouv, mbuo mv tuix bouc buangh zuqc sic orn duqv mbuo domh mienh nyei hnyouv. Naaiv hnangv nor nyei, maaih yietv maaih nyeic. Baulo ninh kuinx E^fe^so jiu-baang nyei mienh gox ninh hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei gorx-youz yaac hnangv meih mbuo nor buangh naaiv nyungc kouv naanc. Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'juov yiemc. Bide ninh hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc leih mv deix E^fe^so jiu-baang nyei gong-mienh. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo oc, sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, mv dungx tuix bouc. Hiuv Ziouv nyei zien doz-leiz liuz, zoux ei jienv, longc Ziouv nyei waac ngaengc mienv. Naaiv eix leiz hnangv nor nyei, dorh Ziouv nyei waac daaih doix-dekc mienv. Yesu zoux nyungc zeiv oc. Yesu zuqc seix. Ninh mv zeiz gorngv, Yie Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn, meih mv haih seix duqv yie. Yesu mv zeiz hnangv naaiv gorngv oc. Yesu gorngv oc, mienv gorngv, se gorngv meih zoux Tin-Hungh nyei Dorn, mienv hiuv duqv naaic Tin-Hungh nyei Dorn oc, nor meih dorh la'bieiv tiuv benx njuov fai oc, meih biu njiec naaiv fai oc, meih gueic njiec baaix yie fai oc. Yesu hnangv naaiv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Hiuv duqv Ziouv nyei zien leiz doix-dekc taux mienv, haih souv duqv wuonv nyei mienh hnangv nor. Mbuo haiz mienh gorngv daaih doix-dekc Ging-Sou, mbuo gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv, mv zeiz hnangv nor. Mbuo haiz mienh dorh diuh nyungc daaih yuoqc, mbuo gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv, mv zeiz hnangv nor. Mienv longc mienh, mienv longc ziex nyungc daaih nduov yuoqc, dorh ziex nyungc koux daaih hopv mbuo oc. Mbuo hiuv duqv gorngv, ov, naaic koux, weic zuqc mbuo hiuv duqv zien leiz. Naaiv jienv nyei mbuo mangc oc, sienx wuonv hiuv duqv zien doz-leiz liuz, ei jienv zoux se haih ngaengc mienv. Sienx Yesu mienh oc, mv gunv yiem haaix oc, zuqc mienv, zuqc mienh waaic mienh hoic fih hnangv, zuqc seix ziex nyungc fih hnangv nyei, mv gunv haaix gitv lungh ndiev haaix doic mienh. Yu^ndaa Sou da'yietv zaang 22 taux 23 gorngv, oix zuqc korv-lienh hnyouv mbungh mbienv nyei mienh. Hnangv naaic mienh tuix bouc naaic mbuo mv korv-lienh mienh fai mv zeiz oc? Ninh gorngv mbuox mbuo, oix zuqc korv-lienh hnyouv mbungh mbienv nyei mienh, tuix bouc nyei mienh, Maaih deix oix zuqc hnangv yiem douz caangv cuotv daaih nor njoux ninh mbuo. Aengx maaih deix oix zuqc korv-lienh mv baac oix zuqc faix fim deix. Da'yietv setv meih zuqc korv-lienh ninh mbuo hnangv douz nor caangv ninh mbuo cuotv daaih. Da'nyeic setv oc, mbuo zuqc korv-lienh nyei mv baac oix zuqc faix fim ninh mbuo. Da'faam setv oc, oix zuqc youx ninh mbuo ei hnyouv hanc zoux la'hopv nyei sic, maiv dungx bun guoqv zuqc meih mbuo. Mbuo mienh nyei waac gorngv youx nor, youx nyei jauv nor mbuo zuqc simv oc, weic zuqc mv bun ninh mbuo nyei ga'naaiv haih guoqv zuqc meih. Mbuo zuqc korv-lienh dongh mv hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh, sienx mv wuonv Tin-Hungh nyei mienh, dongh mbungh-mbienv nyei mienh. Mbuo zuqc porv mengh Ging-Sou mbuox ninh mbuo, dangv jienv baav jienv bun ninh mbuo, bun ninh mbuo mv sienx pien, hnangv yiem douz caangv daaih deic nyuoqc caangv cuotv daaih nor. Maaih deix sienx dorngc muangx jaav nyei mienh njaaux jaav nyei wuov deix oc, mbuo zuqc njaaux zien nyei bun ninh mbuo haih sienx wuonv zien leiz, weic sienx dorngc bun ninh mbuo haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mv baac maaih deix mienh mbuo za'gengh oix zuqc simv, oix zuqc youx. Mbuo mienh waac naaiv simv nor mv haaix oc, yie simv jienv deix meih, simv jienv caux meih jiu tong, simv nqoi deix. Mv baac youx naaic, Janx nyei waac naaic aengx gauh ndo jiex yietc kang. Simv oix zuqc youx deix oc. Mv dungx bun ninh mbuo zoux nyei zuiz guoqv zuqc mbuo. Maaih deix mienh hiuv duqv mienh zoux zuiz mv baac corc mingh caux jienv wuov deix. Mv daaih gorngv mv simv hnangv, mv baac corc mingh yuoqc mingh nitv fatv oc. Ging-Sou gorngv heuc oix zuqc youx. Oix zuqc youx ninh mbuo ei hnyouv hanc zoux la'hopv nyei sic. Maiv dungx bun guoqv zuqc meih mbuo. Maiv dungx bun ninh mbuo zoux nyei zuiz guoqv zuqc meih mbuo. Hnangv ih jaax mbuo buatc taux wuon-baengc oc. Haaix dauh gorngv yie maaih wuon-baengc nor, o, gamh nziex daaih fatv deix yie koi nyei nzuih daaih caux meih gorngv waac. Meih maaih wuon-baengc yie daaih qam dangh meih. Yie mv daaih gorngv mv simv meih, yie mv youx naaic wuon-baengc. Mv zeiz, ih zanc maaih nyungc wuon-baengc, haaix dauh gorngv wuon-baengc hnangv zinh ndaangc maaih gomh huv baengc nor, yiem go deix gorngv taux mbuo zungv haih simv aqv. Haiz maaih deix mienh gorngv, maaih deix mienh zungv gamh nziex gorngv liemh biauv zungv maiv doic mingh, simv duqv ndongc naaiv longx. Wuon-baengc guoqv zuqc nor haih longx nyei oc. Mv nyungc zuiz guoqv zuqc nor kouv nyei, zuiz jaax-zinh aqv zuqc daic. Da'faam nyungc, maiv dungx tuix bouc. Oix zuqc tiux mingh mangc dingc Yesu, bun Yesu ken jienv mbuo, yienx jienv mbuo, beu jienv mbuo. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo mv haih yiem dingc. Mbuo hungx jienv wuov ndaangc mingh fai mbuo tuix bouc hnangv. Mbuo mv haih gorngv sienx Yesu daaih dongh wuov dauh mienh aah, mv haih nyei. Mv dungx tuix bouc se benx hatc nyei waac. Oix zuqc zuotc maiv tuix bouc nyei mienh yiem naaiv Ging-Sou. Mbuo gorngv zuotc haaix dauh? Mangc Hipv^lu Sou 11 zaang oc. Ziangh zaang nyei gorngv taux gorngv mv tuix bouc nyei mienh, maaih sienx fim nyei mienh hnangv nor. Meih mangc oc, sienx fim nyei mienh yiem Hipv^lu Sou 11 zaang naaic mv tuix bouc nyei mienh dongh naaic aqv. Maiv tuix bouc nyei mienh oc, sienx wuonv Ziouv, mangc dingc Yesu, hungx jienv wuov ndaangc mingh. Maaih sic jaa sienx wuonv mv zeiz tuix bouc. Maaih sic oc jaa mingh nitv fatv Tin-Hungh mv zeiz tuix bouc. Zuqc mienh zuqc mienv ging-borqc, mv dungx tuix bouc, jaa sienx dingc, jaa sienx wuonv. Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 16 zaang da'yietv yiemc taux da'feix gorngv, Naaiv deix waac yie mbuox meih mbuo weic bun meih mbuo maiv tuix bouc. Yesu gorngv oc, yie njaaux mv deix waac mbuo naaiv bun mbuo mv duqv tuix bouc. Ninh mbuo oix zunc meih mbuo cuotv wuic dorngh ziangh hoc oix taux. Haaix dauh daix meih mbuo ziouc laaic duqv fu-sux Tin-Hungh. Ninh mbuo oix hnangv naaiv nor zoux weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv Zaangc Diex yaac maiv hiuv duqv yie. Yesu gorngv oc, weic naaiv oc, naaiv deix sic yie mbuox ziangx meih mbuo. Haaix zanc buangh naaiv deix sic, meih mbuo ziouc jangx jienv yie mbuox meih mbuo mi'aqv. Maaih guanh zaangc zienh nyei mienh, daix sienx Yesu mienh nor, yiem ninh mbuo zaangc nyei zienh nor, ninh duqv zingh nyeic. Se gorngv ih zanc oc, mbuo buangh mv deix sic, oix zuqc jangx jienv Yesu gorngv nyei waac oc, mv dungx tuix bouc. Sorng mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nor, maaih camv nyei mbuo mv tuix bouc, mbuo buangh zuqc nyei sic. Se gorngv mbuo oix mv tuix bouc, oix sienx wuonv, oix zuqc hnangv Cong-Mengh Sou da'feix zaang 25 mingh taux 27 gorngv, oix zuqc bun meih nyei m'zing mangc zaqc wuov ndaangc. Oix zuqc bungx m'zing mangc ziangx wuov ndaangc mingh. Oix zuqc bun meih nyei zaux yangh nyei jauv yuonh, longx-longx nyei hnamv taux meih yangh nyei jauv. Meih mingh nyei diuh diuc jauv ziouc wuonv, maiv dungx mingh pien zaaix fai mbiaauc. Oix zuqc bun meih nyei zaux leih nqoi orqv nyei jauv. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, sienx wuonv mv tuix bouc nyei mienh simv nqoi yangh orqv nyei jauv, yangh yuonh nyei jauv, yangh zaqc jauv, mangc dingc Yesu tiux mingh wuov ndaangc. Baulo mbuox E^fe^so Zingh oc mienh, hnangv haaix nor souv wuonv mv dungx tuix bouc. Ninh gorngv, weic naaiv oix zuqc zorqv Tin-Hungh nyei mborqv jaax nyei wuoqc ginc daaih zorng jienv. Taux wuov norm hnoi, orqv nyei hnoi, meih mbuo ziouc haih caux win-wangv doix-dekc, caux mienv doix-dekc, ziouc liuc leiz nyungc-nyungc meih mbuo corc yiem duqv wuonv nyei. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo corc haih sienx wuonv nyei, weic zuqc mbuo zuqv jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Yietc nyungc wuoqc ginc dongh mbuo maaih naaic nzuqc ndaauv. Nzuqc ndaauv naaic Tin-Hungh nyei waac oc, bun mbuo haih doix-dekc taux mienv nyei jauv. Mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc mbuo mbungh mbienv, maaih ziangh hoc mbuo tuix bouc nyei. Hnangv naaic mbuo hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih sienx dingc, sienx wuonv tuix bouc, hungx jienv Yesu, mbaangc dingc Yesu tiux oc? Mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, bungx hnyouv Ziouv nyei waac. Mbuo jaa hiuv duqv Ziouv, mbuo jaa haih sienx Ziouv, jaa haih bungx hnyouv Ziouv. Mbuo zuqc daux gaux caux Ziouv gorngv waac, longc ziangh hoc muangx doz, longc ziangh hoc zaah doz. Mbuo maaih ziangh hoc camv gorngv zoux diuh nyungc, haaix nor mbuo longc ziangh hoc fai sic nyei ziangh hoc naaiv bun mbuo horpc zuqc gauh nitv fatv Tin-Hungh, gauh nitv fatv Tin-Hungh nyei waac. Jienv gorngv mbuo nyei maengc oc, mbuo mv duqv tuix bouc yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, kungx bangc Singx Lingh longc Ging-Sou zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc bun mbuo haih sienx wuonv mv tuix bouc. Mv tuix bouc, mv gamh nziex mbuo buangh zuqc nyei, mv namx hnyouv mbuo buangh zuqc nyei, mv mingh pien dongh mbuo buangh zuqc nyei, mv la'kuqv Ziouv dongh mbuo buangh zuqc nyei. Naaiv kungx Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv. Maaih mienh dorh ziex nyungc daaih zoux tuix bouc nyei jaiv. Yie tuix bouc weic naaiv weic wuov oc. Maaih deix weic mienh ging borqc, weic deix weic hnamv baamh gen. Mv gunv weic haaix nyungc baac, maiv gunv jiex daaih meih mbuo buangh nyei haaix nyungc, ih hnoi mbuo buangh nyei haaix nyungc, fai njang hnoi mbuo buangh nyei haaix nyungc, Yesu bun mbuo duqv hingh. Mbuo bungx hnyouv ninh oc, bungx hnyouv ninh nyei waac. Baulo ninh gorngv, Ziouv yaac oix njoux yie leih ndutv nyungc-nyungc orqv sic, yaac dorh yie baengh orn nyei mingh taux ninh nyei tin-dorngh guoqv. Oix zuqc yietc liuz ceng ninh taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'4 zaang da'8 yiemc. Maiv tuix bouc nyei mienh hungx jienv mingh tin-dorngh nyei jauv. Mv gunv buangh zuqc haaix nyungc baac, mbuo jangx jienv naaiv baamh gen nangv nyei oc. Maaih dauh janx-doic nor, zinh ndaangc caux yie naaiv jiu-baang oc. A'hnoi nziouv nyei ninh duqv fienx daaih gorngv ninh nzuonx seix mi'aqv. Mbuo buatc taux mbuo nyei ziangh hoc gengh nangv gorngv mbuo mv hiuv duqv haaix zanc. Mbuo ziangh oc, tiux taux dorngx, tiux taux bouc. Mbuo tiux mingh dongh norm dorngx hnangv Baulo gorngv, bun mbuo oix mingh taux dongh tin-dorngh nyei guoqv. Mbuo nyei maengc hnangv nor, naaiv baamh gen naaiv mbuo liuc leiz mingh tin-dorngh nyei guoqv nyei jauv. Yangh zaqc jauv naaiv mv zeiz gengh zien jauv, mv baac mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc hnangv nor ziangh taux mbuo nzuonx seix ziangh hoc naaic jienv bun mbuo mouz laanh mienh yiem mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc, maaih ziex laanh mienh, ziex setv mienh. Jiez gorn mbuo buatc jorm nyei, longx nyei, mbuo zoux nyei mbuo yaac jorm hnyouv zoux nyei. Mv baac mbuo zoux dangh ndaamv-jauv ndaamv-jung mbuo zoux piatv fai mbuo tuix bouc mi'aqv. Maaih ziex nyungc mbuo zoux naaic hnangv nor, maaih ziex norm dorngx mbuo mingh naaic hnangv nor. Mv baac yietc nyungc yie kuinx mbuo oc, tov mbuo mv dungx piatv, mv dungx tuix bouc yiem meih mbuo nyei maengc taux sienx Tin-Hungh nyei jauv. Sienx Tin-Hungh oix zuqc sienx wuonv taux setv mueiz, sienx taux daauh. Oix zuqc longc noic diev tiux taux dorngx oc. Hnangv Hipv^lu Sou 12 zaang da'1 yiemc taux da'2. Hnangv naaic mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih gormx mbuo. Maaih mienh zinh ndaangc sienx Tin-Hungh mienh nzuonx seix mi'aqv. Maaih mienh ih zanc corc sienx jienv Tin-Hungh, maaih mienh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei. Haaix nyungc nyau zuqc mbuo, haaix nyungc torngv mbuo nyei jauv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, maaih ziex nyungc nyei. Yie gorngv taux aac, kuonx naanc pai guangc hnyouv hanc nyei zienh gorngv, maaih sic nyei mienh pai deix baav nyei, pai guangc liuz mv lauh aengx nzuonx mi'aqv. Maaih dauh dorn duqv 12 hnyangx. Zinh ndaangc ninh maaih ziangh ga'naaiv yiem ninh nqorngv-famv oc. Ninh mbuo paaix liuz ninh, laaic duqv gorngv ninh longx aqv oc, paaix liuz zungv zorqv guangc mi'aqv nor, paaix baac hnangv yietc hlaax nyieqc hnangv, baengc aengx nzuonx daaih gauh camv deix loz yiem ninh nqorngv-famv, ninh aengx zuqc paaix nzunc. Yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, mbuo buatc taux maaih camv nyei Tin-Hungh longc ziex nyungc nyei pitv guangc yiem mbuo nyei maengc, pitv guangc yiem mbuo nyei maengc, dongh a'loc nyau mbuo, torngv zuqc mbuo nyei jauv. Haaix nyungc torngv zuqc meih nyei jauv, haaix nyungc nyau jienv meih, haaix nyungc zuiz nyau zuqc bun meih mv haih tiux duqv mingh wuov zaqc oc. Ging-Sou gorngv tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, mv zeiz mangc mienh. Mangc mienh nyei mienh ndorpc oc. Bide ninh mangc nziaaux ndortv njiec ndoqv aqv. Ninh mangc wuov wuom-laangc ndortv njiec ndoqv aqv, weic zuqc ninh mv mangc Yesu. Mangc jienv Yesu yangh jienv koiv mingh, mv baac mangc nziaaux mangc wuom-laangc ndortv njiec koiv oc. Naaiv mbuo buatc taux tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx, yaac bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Mbuo mienh waac gorngv oc, mv baac yiem naaiv baamh gen mbuo mv haih dauh sienx duqv dunh yunh. Mv baac Janx nyei waac gorngv sienx duqv buangv, sienx duqv taux bouc, hnangv wuom yiem norm zaanv buangv. Naaic hnangv nor nyei sienx duqv buangv, dongh Tin-Hungh oix mbuo sienx nyei. Naaiv mbuo buatc taux Yesu yiem ziepc nzaangc jaax ninh diev ninh zungv mv funx, weic zuqc ninh hnamv taux hoz nqaang. Yiem naaiv baamh gen mbuo diev deix mv duqv funx taux naaiv. Mbuo zuqc hnamv taux hoz nqaang nyei, hoz nqaang nyei njien-youh orn-lorqc yiem tin-dorngh. Weic naaiv ninh gorngv maiv dungx tuix bouc, oix zuqc tiux mingh wuov ndaangc. Mv tiux mingh wuov ndaangc nyei mienh, mv mangc dingc Yesu tiux mienh, ninh mbuo ndongc haaix tuix bouc yiem ninh mbuo nyei maengc. Sienx Yesu nyei maengc naaic mv haih dingh dingc mbuo mingh wuov ndaangc fai mbuo tuix bouc i nyungc hnangv. Weic naaiv tov Tin-Hungh zaah mbuo nyei hnyouv oc, mangc gaax mbuo mangc dingc Yesu tiux jienv mingh wuov ndaangc nyei fai, fai mbuo tuix bouc yiem mbuo nyei maengc. Tuix bouc naaic mv zeiz gorngv liemh zeih oc. Guangc deix ziouv, guangc deix, namx deix, namx deix, leih go deix. Mv nzunc zuiz mbuo buatc zuiz naaic faix deix nyei, faix deix nyei, mbuo zoux jienv zuiz mingh. Zoux douc naaiv zuiz naaic mbuo mv buatc hnyouv ngaengc mi'aqv orqc. Jiez gorn mbuo jaiv, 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 naaic mv benx hnyouv lorqc, mbuo daaih zuiz-mienh, mbuo daaih zuiz-mienh jaiv jienv mingh. Ging-Sou ninh gorngv jienv zoux nyungc zuiz mienh mv buatc tin-dorngh guoqv nor. Deix Ko^lin^to Sou 6 zaang oc, 9 yiemc mingh. Zoux nyungc zuiz mv buatc tin-dorngh guoqv nor, ninh mbuo zoux naaic mv baac ninh mbuo mv guen taux aqv, ninh mbuo hnyouv ngaengc mi'aqv. Mbuo zaah mbuo ganh nyei maengc, kaux mbuo ganh nyei hnyouv. Tov Tin-Hungh bun mbuo maiv dungx tuix bouc. Daaux nzuonx orqc, mbuo oix zuqc mangc dingc Yesu, tiux mingh taux dorngx, longc noic diev jienv tiux. Mv daan hnangv, mv maaih haaix dauh tiux nyei mienh nyiex jienv ga'naaiv tiux aqv. Yie mv buatc jiex haaix dauh nyiex jienv jui tiux orqc. Tiux mienh zuqv jienv lui-houx faix nyei bun nziaaux zungv torngv zuqc ninh mbuo tiux se daaih gauh siepv deix. Mbuo nyei maengc ni orqc, haaix nyungc mbuo nyiex jienv tiux mv hingv, tiux mv taux dorngx. Tov Tin-Hungh bun mbuo ganh tutv guangc yiem Tin-Hungh nza'hmien, bun mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz taux Tin-Hungh orqc. So mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Tov Ziouv beu jienv yie mbuo, bun yie mbuo maiv dungx tuix bouc. Daaux nzuonx bun yie mbuo oix zuqc tiux mingh mangc dingc Yesu Giduc. Yie mbuo jiez gorn sienx Yesu, tov Ziouv beu jienv yie mbuo haih sienx duqv taux bouc, Zaangc Diex, sienx taux yie mbuo nzuonx seix. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie mv hiuv duqv gorngv maaih haaix nyungc nyau, maaih haaix nyungc baeng, maaih haaix nyungc nduov jiu-baang mienh. Mv baac yie hiuv duqv dingc gorngv nduqc nyungc haih zorc ninh mbuo naaic Ziouv nyei waac Ging-Sou, bun ninh mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv, muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac. Mingh tin-dorngh nyei jauv gengh hepc, gengh aqc duqv yangh, gengh maaih ziex nyungc nyei zoqc nyei mienh yangh. Mv baac taux nyei dorngx gengh longx haic. Weic naaic mingh taux tin-dorngh gengh maaih orn-lorqc nyei dorngx. Weic naaiv Zaangc Diex, yiem naaiv baamh gen maaih ziex dauh mienh ninh mbuo buangh nyei mv fih hnangv. Mv gunv haaix nor baac tov Ziouv goux jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo mv duqv tuix bouc, sienx wuonv Ziouv, mangc dingc Yesu, ei jienv meih nyei waac Ging-Sou yiem naaiv ziangh, yiem naaiv zoux, o Zaangc Diex. Yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Sienx longx Tin-Hungh dungx tuix bouc, sienx Yesu maiv zeiz zoux a'nziaauc. Longx-longx sienx Yesu cingx baengh orn. Zuqc sienx longx maiv gunv buangv haaix nyungc. Nor laengz zingh naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh porv mengh mbuox mbuo, heuc mbuo hnangv nor mv dungx tuix bouc. Nor mbuo duqv hiuv, mbuo duqv haiz mi'aqv orqc. Mbuo zuqc sienx wuonv, mbuo hnangv nor zuqc sienx wuonv. Mbuo zuqc simv maiv yangh orqv nyei jauv, maiv muangx orqv nyei sic, maiv muangx orqv nyei waac, maiv muangx njaaux jaav leiz nyei mienh daaih nduov mbuo. Nor mienh muoz-doic, zeiz nyei mbuo maaih ziangh hoc maaih namx hnyouv, zeiz nyei dauh dauh gitv-gitv lungh ndiev maaih tuix bouc nyei. Naaiv weic naaiv mbuo cingx daaih zuqc laanh orn laanh nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo cingx daaih yiem naaiv gapv zunv hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, orqc laanh qiemx laanh, laanh daux gaux weic laanh. Mv zeiz gorngv mbuo buatc mienh mau njiec fai mienh tuix bouc nor mbuo aengx caaiv ninh mbuo njiec, mv zeiz hnangv naaic, mv baac mbuo zuqc ken ninh mbuo faaux. Yopv 4 zaang 4 gorngv, Meih nyei waac baav jienv ndiqv su-ndorpc nyei mienh. Meih yaac tengx mau nyei cing-mborqv henv jiez daaih. Naaiv orqc, naaiv bun mbuo hnangv Yopv nor, baav jienv ndiqv su-ndorpc nyei mienh, orqc, namx hnyouv nyei mienh, tuix bouc nyei mienh wuov, mbuo zuqc mingh baav ninh mbuo faaux daaih, tengx dongh wuov ninh mbuo nyei cing-mborqv mau, maiv jaav janx jauv aqv, sienx fim mau haic aqv, mbuo zuqc mingh tengx ninh mbuo orqc henv faaux daaih. Yiem wuov I^saa^yaa Sou 35 zaang 3 mingh taux 4 gorngv, Meih mbuo oix zuqc bun mau nyei buoz henv, yaac bun maiv maaih qaqv nyei cing-mborqv souv duqv wuonv. Oix zuqc mbuox daamv mapv nyei mienh, oix zuqc henv, maiv dungx gamh nziex. Orqc, mienh muoz-doic, zeiz nyei se gorngv mbuo ganh zungv mau haic aqv, mbuo zungv tuix bouc nor, mbuo maiv maaih qaqv haih tengx mienh muoz-doic. Weic naaiv orqc, mbuo oix zuqc daux gaux doqc Ging-Sou, mbuo ziouc haih laanh tengx laanh duqv. Nor dongh wuov deix mbuo ganh haiz mau, mbuo haiz maiv qaqv nor, mienh mingh kuinx mbuo, mbuo yaac oix zuqc zoux mbuo nyei buonc. Zeiz nyei Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh ninh mbuo gengh yaac oix buatc mbuo dauh dauh jiu-baang mienh muoz henv faaux. Nor ninh mbuo zanc-zanc norm-norm leiz-baaix ninh mbuo dorh Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv. Orqc, naaiv aqv, nor mbuo ganh mv baac zuqc ziepc zuoqv nyei hnyouv zoux mbuo nyei buonc. Baulo fin-saeng ninh hnangv nor gorngv yiem wuov Gong-Zoh Sou 20:32 gorngv, Ih zanc yie zorqv meih mbuo jiu bun Tin-Hungh caux ninh ceix en nyei doz. Naaiv doz haih ceix meih mbuo jiez daaih, yaac bun meih mbuo caux ninh nyei cing-nzengc mienh duqv nzipc meih mbuo nyei buonc. Zeiz nyei naaiv orqc, nor mienh muoz-doic, Se kungx maaih Ziouv Tin-Hungh nyei doz, Ziouv Tin-Hungh nyei waac haih orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo fingv jiez daaih, tipv mbuo nyei sienx fim henv faaux daaih nor, orqc, mbuo duqv haiz mi'aqv nor, mbuo oix zuqc dorh daaih longc cingx daaih haih henv faaux. Mv zeiz gorngv mbuo kungx mbuox mienh muoz-doic tov daux gaux weic deix yie nyei sienx fim mau haic, orqc, tov daux gaux weic, tov daux gaux weic. Mbuo ganh yaac zuqc daux gaux weic mbuo ganh. Liuz mbuo zuqc dingc hnyouv mbuox Ziouv aac, tov ih hnoi tengx yie dingc hnyouv gan longx Ziouv. Tov bun yie maaih qaqv ei jienv Ziouv nyei waac zoux, lamz cuotv lamz hoqc zoux Ziouv nyei waac orqc, zoux diqv dien, zoux diqv dien nor, mbuo gengh buatc nyei Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo. Mbuo mangc ziex dauh nyei mienh ninh mbuo gengh nyei hnamv Ziouv, ziepc zuoqv nyei hnyouv gan Ziouv nor, mbuo mv dungx orqc haiz oix hnangv ninh mbuo hnangv gorngv, O, yie mv baac oix maaih sienx fim hnangv ninh mbuo. O, yie mv baac oix sienx longx hnangv ninh mbuo, mv baac yie mau haic mv maaih qaqv nor. Orqc, mienh muoz-doic, dongh wuov sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh maaih sienx fim, orqc, buatc ninh mbuo hnamv Ziouv nyei mienh naaiv, ninh mbuo yaac benx dauh pou-tong nyei mienh hnangv, mv baac se weic ninh mbuo bun Ziouv dorh ninh nyei maengc. Mbuo buatc ninh mbuo mv tuix bouh wuov deix mienh, maiv gunv ninh mbuo buang ndongc haaix kouv, orqc, ninh mbuo yaac maiv ngopv Ziouv, maiv gorngv Ziouv wuov nor, orqc, weic zuqc ninh mbuo maaih hnyouv mauv jienv, ninh mbuo hiuv dingc ninh mbuo duqv caux Ziouv yiem, daic mingh ninh mbuo lingh wuonh duqv hieh lingh nyei caux Ziouv yiem, orqc, ninh mbuo mauv naaiv deix jauv gauh camv mauv naaiv baamh gen. Baulo fin-saeng orqc gorngv se, orqc, naaiv douz haih ceix meih mbuo jiez daaih, yaac bun meih mbuo caux ninh nyei cing-nzengc mienh. Naaiv orqc, naaiv Ziouv nyei cing-nzengc mienh, dongh wuov hnamv Ziouv, ei jienv Ziouv nyei waac zoux wuov, Ziouv heuc ninh mbuo se benx cing-nzengc nyei mienh, ziouc duqv zipc Zaangc Diex nyei biauv, Zaangc Diex nyei dorngx, dongh wuov Ziouv liuc leiz bun mbuo haih duqv mingh yiem wuov, dongh wuov mbuo duqv nyei wuov orqc. Nor orqc, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh mienh muoz-doic, bun mbuo orqc, dongh wuov mbuo haiz mbuo nyei buoz mau haic, bun mbuo sung faaux orqc, mbuo haiz mbuo nyei cing-mborqc mau haic nor, bun mbuo aengx souv jiez sin bun henv faaux daaih orqc. Dongh mbuo buangh zuqc seix hnyouv, oix zuqc sou wuonh yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en. Dongh mbuo zuqc buangh maaih ziangh hoc gengh diev maiv hingh, mv baac Ziouv maiv guangc mbuo, maiv bun mbuo zuqc seix jiex ndaangc. Seix hnyouv ziangh hoc mbuo zuqc kaux Ziouv nyei en, maaih Ziouv yiem hlen, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc, mbuo zuqc bungx hnyouv weic maaih Ziouv ziux goux jienv mbuo, bun mbuo dungx gaengh ndortv hnyouv, zuqc buangh haaix nyungc seix hnyouv. Dungx ndortv hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc nyei, maiv haih fiungc zoux, buangh nyei buangh liuz jiex daaih, maiv gaengh zaih maanc, goiv hnyouv daaih zoux kuv sic, buangh nyei yietc zungv jiex nzengc, yiem naaiv mingh mbuo maiv orn-lorqc. Mbuo gunv bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh maiv bun mbuo haih benx kuv hanc nyei dorngx. Ziouv nyei baengh orn oix nziex jienv mbuo nyei maengc, yiem naaiv jiex mingh wuov douh.